Kareba Kaparannuan natonoranni Markus. Markus pasal 10, angka bunga'na sae lako 52. Puang Yesu natoba to Farisi diona kasitantangan. Malemi dio mai tu Yesu, narampo lako lili'na tondok Yudea sia lamban lianna Yordan. Buda pole'omi tau sae sirampun lako kalena, naada'i pole'oi tu tau susitu biasanna. Saemi to Farisi sia mekutana lako la untobai, nakua: Ma'dinraka tau untantang bainena? Apa nakua mebali lako tu tau: Umbara nakua nanannangkomi Musa? Nakuami tu tau: Naeloran Musa tu tau unggaraga sura' kasitantangan sia untantang bainena. Nakuami Yesu lako tu tau: Tonganna, apa kamakarrasanna penaammi, anna surasangkomi tu parenta iato. Apa iatu tempon dio mai sipamula lino, napadadimo Puang Matua tu muane sia baine. Iamoto anna la untampe ambe'na sia indo'na tu tau, anna la'ka' lako bainena. Anna mendadi sangbatang kale sola duai, dadi tae'mo nata'dua tau, sangadinna sangkalemora. Iamoto iatu napasibalinna Puang Matua, da napasisarakki tolino. Iatonna saemo lako banua, napekutanan pole'omi anak gurunna lako tu iannato. Nakuami Yesu lako: Minda-minda untantang bainena, naumpobaine to senga', iamo umposala gau' sala lako baine dolona. Sia iake baine untantang muanena, anna pomuane tau senga', iamo umposala gau' sala. Puang Yesu umpassakke pia'-pia'. Denmi pia'-pia' nasolan tau lako Yesu, kumua anna kaka'i. Apa nasarabai anak gurunna tinde to ussolanni. Tonna tiroi Yesu tu iannato, re'dekmi ara'na sia nakua lako tau iato mai: Popa'elo'nai tu pia'-pia' sae lako kaleku, da migagai, belanna iamotu to susite tu unnampui parentana Puang Matua. Kukua mati', tonganna, minda-minda tu tang susi pia'-pia' untarima parentana Puang Matua, la tama lennorika. Naraka'mi, sia iatonna remme'mi limanna, napassakkemi. Diona misa' to sugi' mangura. Iatonna sunmo lako to' batatta tu Yesu, saemi tu tau misa' ma'dondo-dondo lako kalena, anna malinguntu' dio olona, nakutanai nakua: O Guru masokan, apara tu sipatu la kupogau', angku pomana' katuoan tontong sae lakona? Nakuami lako: Ma'apari musangara' masokan? Tae' tau misa' duka masokan, sangadinna misa'ri, ia manna tu Puang Matua. Manassa mutandai sia tu Sukaran alukna Puang Matua kumua: Da mupapatean, da mupasandak salu lako rampanan kapa', da muboko, da musa'bi tang tongan, da mutangnga' tau, sia kasiri'i tu ambe'mu sia indo'mu. Nakuami lako: O Guru, mintu'nato inang kupenandaimo tempon dio mai bitti'ku. Mentiromi Yesu lako tinde tau, sia mamase untiroi, nakuami lako: Misa'mora tu musala. Malemoko, mubalukanni tu mintu' apa dio kalemu, ammu benni to mase-mase, ammu ampui ianan dao suruga, mumane male mai undi urrundu'na'. Apa naporosso ara' penaanna tu kada iato, anna masussa penaanna male, belanna buda iananna. Mentiro-tiromi tu Yesu sia ma'kada lako anak gurunNa, Nakua: Tang pada malia'na lako to unnampui ianan tu la tama parentaNa Puang Matua. Tirambanmi tu anak gurunNa, belanna kada iato. Apa Nakua pole'o Yesu lako tinde tau kumua: E anakku, tang pada malia'na la tama parentaNa Puang Matua. Malomo ia misa' unta tama to' toko daru, ke la to sugi'mora tama parentaNa Puang Matua. Apa satiramban-rambanna tinde tau sia nakua sipa'kada-kada: Iake susito, mindapa tu la ungkabu'tui kasalamaran? Mentiromi Yesu lako tinde tau sia Nakua: Iake tolino, tae' nadadi tu iannato, apa tae' natang dadi ke Puang Matua. Belanna iatu Puang Matua, mintu'na angge maritik lan nasang kuasanNa. Randukmi Petrus ma'kada lako, nakua: Kami te kitampe nasangmo tu mintu'na angki undi urrundu'Komi. Nakuami Yesu: Kukua mati', tonganna, tae' misa' duka tu to untampemo banuanna, ba'tu siulu'na muane, ba'tu siulu'na baine, ba'tu indo'na, ba'tu ambe'na, ba'tu anakna, ba'tu umanna, tu belanna Aku sia belanna kareba kaparannuan. Sangadinna la nakabu'tui pessaratu' mangalokkon te attu totemo lan te lino, iamotu banua sia siulu' muane, sia baine, sia indo', sia anak, sia uma sisola kadipakario-rioan. Apa iake attu la sae undinna, la ungkabu'tui katuoan tontong sae lakona. Buda tu tau dolo, iamo la undinna, sia iatu undinna, iamo la dolona. Ma'pentallunna Yesu umpa'peissanan kamaparrisanNa. Diomi lu lalan la tuka' langngan Yerusalem, nadolo tu Yesu dio tingayona, tirambanmi tinde tau. Sia ia duka tu tau undi urrundu'I mataku'. Tonna iato Napopa'misa pole'omi tu anak gurunNa 12, Naparandukki umpokadai lako tinde tau tu mintu'na apa la dadi lako Kalena. Nakua: Totemo la maleki' langngan Yerusalem, anna disorong lako pangulu to minaa sia pandita Sura' tu Anak rampan dilino, anna situru'i kumua la dipatei, sia la nasorong lako to kapere'. Anna telle-tellei sia natittu'i, sia naongkan-ongkan ue sia napatei. Apa iake allo ma'pentallun la malimbangun sule. Diona anakna Zebedeus. Saemi tu Yakobus sola Yohanes, anakna Zebedeus, lako Yesu, sia ma'kada lako, nakua: O Guru, kiporai ke mipogaurangkan tu kipalakunna lako kalemi. Nakuami lako: Apara tu pa'poraiammi tu la kupogaurangkomi? Nakuami tinde tau lako: Elorangkan inno'ko', misa' dio kanan, na misa' dio kirimmi, lan inan kamala'birammi. Apa nakua Yesu lako: Tae' mitandai tu apa mipalaku. Ma'din rokomika la unniru'i tu kuiru'na lan mai irusan? Ba'tu ma'dinraka didiorangkomi tu pa'dioran la didioran? Nakuami sola duai: Ma'din. Ma'kadami Yesu lako, nakua: Tonganna, iatu kuiru'na lan mai irusan la miiru' duka, sia iatu pa'dioran didioranna la didioran dukakomi. Apa iatu unno'ko' dio kanangku sia dio kairingku, tangia aku ma'lalan inanna la umpa'benganni, sangadinna iatu iannato la diben tu to inang diparandanammo. Iatonna rangi tinde to 10 tu iannato, randukmi sengke lako Yakobus sia Yohanes. Natambaimi Yesu sola nasangi sia Nakua: Miissan sia kumua iatu to disanga pangulunna bangsana tau umpalalo parentana lako tu tau, sia iatu to paanna ungkuasai. Apa iatu kamu tae' misusito, sangadinna minda-mindammi tu la morai madaoan, sipatu la mendadi to ma'parakami. Sia minda-mindammi tu la morai pangulu, sipatu la mendadi kaunammi sola nasang. Belanna Anak rampan dilino duka tae' nasae kumua nadikamayai, sangadinna kumua nama'kamayai, sia ussorong penaanna la napopela'ba kabuda tau. To buta dio Yerikho disanga Bartimeus. Rampomi lako Yerikho. Iatonna sunmo tu Yesu dio mai Yerikho sola anak gurunNa, sia lendu' budanna tau nasisolan. Denmi anakna Timeus, disanga Bartimeus, to buta kapalaku-laku, unno'ko' dio biring lalan. Iatonna rangi kumua Yesumo te, tu to Nazaret, randukmi metamba-tamba, nakua: O Yesu, Anakna Daud, kamaseina' likka'. Budami tau ussarabai, ussuai ma'loko-loko, apa samandu-mandunna ora metamba, nakua: O Anakna Daud, kamaseina' likka'. Tadangmi tu Yesu sia Nakua: Tambai. Natambaimi tau tinde to buta, nakua lako: Parapa'i tu penaammu, ke'de'moko, natambaimoko. Narampanammi tu sambu'na, nata'pa ke'de' sia male lako Yesu. Mebalimi Yesu lako, Nakua: Apara la mukamorai la Kupogau' lako kalemu? Nakuami tinde to buta lako: O Guru, elo'namo ke pakita dukana'. Nakuami Yesu lako: Malemoko, kapatonganammumo umpamakarimmanko. Ta'pa pakitami tu attu iate, naundi urrundu' Yesu dio lu lalan.